নমস্কাৰ পুনৰ এটি নতুন ভিডিঅ'ৰ সৈতে মই সমুদ্ৰ আজি এই ভিডিঅ'ত ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ কনষ্টিটিউচনেল ডেভেলপমেণ্টৰ এটা টপিক গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1935 অৰ্থাৎ ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935ৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা হ'ব এই ভিডিঅ'টি স্পেচিয়েলি APSC এ কণ্ডাক্ট কৰা বিভিন্ন এক্সামসমূহৰ লগতে ADRE TET EXAM আৰু অন্যান্য গভৰ্ণমেণ্ট এক্সামসমূহৰ বাবে সাজু কৰি তোলা হৈছে ভিডিঅ'টো গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1935 খনৰ বিষয়ে আলোচনা কৰাৰ লগতে APSC UPSC SSC আদিৰ দৰে কম্পিটিটিভ এক্সামসমূহত অহা প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যনসমূহ আলোচনা কৰা হ'ব আশা কৰোঁ ভিডিঅ'টি আপোনালোকে শেষলৈকে চাই থাকিব তেন্তে আহক দেৰি নকৰি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ প্ৰথমতে আহক গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া এক্ট 1935 খনৰ বিষয়ে কিছু কথা জানি লওঁ The Act marked a second milestone towards a completely responsible government in India. এই আইনখন ভাৰতত সম্পূৰ্ণ দায়বদ্ধ চৰকাৰৰ দিশত দ্বিতীয়টো মাইলৰ খুঁটি হিচাপে পৰিগণিত হৈছিল It was a lengthy document with 321 sections and 10 schedules. ইয়াত 321টা ধাৰা আৰু 10টা অনুসূচী আছিল এতিয়া আহিছো ফিচাৰ্ছ অফ দা এক্ট 1935 অৰ্থাৎ 1935 চনৰ আইনখনৰ কিছু বৈশিষ্ট্যৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিবলৈ This act made a provisions for the establishment of an all India federation consisting of provinces and princely states as units. এই আইনখনৰ দ্বাৰা province অৰ্থাৎ প্ৰদেশ আৰু princely states অৰ্থাৎ অংগৰাজ্যসমূহক লৈ সৰ্বভাৰতীয় যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় ব্যৱস্থা স্থাপনৰ ব্যৱস্থা কৰা হৈছিল This act divides the power between center and units in terms of three lists federal list for center with 59 items provincial list for provinces with 54 items concurrent list for both center and province with 36 items এই আইনখনে কেন্দ্ৰ আৰু প্ৰদেশসমূহৰ চৰকাৰৰ মাজত তিনিখন তালিকাৰ জৰিয়তে ক্ষমতাৰ বিতৰণ কৰি দিছিল যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় তালিকা কেন্দ্ৰৰ বাবে 59টা বিষয় প্ৰাদেশিক তালিকা প্ৰদেশসমূহৰ বাবে 54টা বিষয় আৰু সমান্তৰাল তালিকা কেন্দ্ৰ আৰু প্ৰদেশ উভয়ৰ বাবে 36টা বিষয় সন্নিৱিষ্ট কৰা হৈছিল Residuary power were vested in the viceroy অৱশিষ্ট ক্ষমতাসমূহ ভাইসৰয়ৰ হাতত অৰ্পণ কৰা হৈছিল It provided for the adoption of diarchy at the center but abolished at the provinces. However, the provision diarchy at the center did not come into operation at all. এই আইনখনে কেন্দ্ৰত দ্বৈত শাসন ব্যৱস্থাৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল আনহাতে প্ৰদেশসমূহৰ পৰা দ্বৈত শাসন ব্যৱস্থা নোহোৱা কৰিছিল যি কি নহওক এই ব্যৱস্থাটো একেবাৰে কাৰ্যকৰী নহল This act introduced bicameralism in 6 out of 11 provinces. Thus, the legislature of Bengal, Bombay, Madras, Bihar, Assam, and the United Provinces were made bicameral consisting of a legislative council, upper house, and a legislative assembly, lower house. এই আইনখনে 11খন প্ৰদেশৰ ভিতৰত 6খনত দ্বিসদনৰ ব্যৱস্থা কৰিছিল এইদৰে বংগ বম্বে মাদ্ৰাজ বিহাৰ অসম আৰু সংযুক্ত প্ৰদেশৰ বিধানসভাক বিধায়িনী পৰিষদৰ অৰ্থাৎ উচ্চ সদন আৰু বিধানসভা নিম্ন সদনেৰে গঠিত দ্বিসদনীয় ব্যৱস্থা কৰি তোলা হৈছিল It extended the principle of communal representation by providing separate electorates for depressed class, scheduled caste, women and labor. 1935 চনৰ আইনখনে অনুসূচিত জাতি মহিলা আৰু শ্ৰমিকৰ বাবে পৃথক ভোটাৰৰ ব্যৱস্থা কৰি সাম্প্ৰদায়িক প্ৰতিনিধিত্বৰ ৰাজনীতিক আৰু অধিক সম্প্ৰসাৰিত কৰি তুলিছিল This act led to the establishment of Reserve Bank of India. এই আইনখনৰ অধীনত ভাৰতীয় ৰিজাৰ্ভ বেংক স্থাপন কৰা হৈছিল In 1937, Federal Court was established under this act. এই আইনখনৰ অধীনত 1937 চনত যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় আদালত স্থাপন কৰা হৈছিল One of the most important features of this act was provisions for the establishment of a Federal Public Service Commission, Provincial Public Service Commission, and a Joint Public Service Commission for 2 or more provinces. এই আইনখনে যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় লোকসেৱা প্ৰাদেশিক লোকসেৱা আৰু 2 বা ততোধিক প্ৰদেশৰ বাবে যুটীয়া লোকসেৱা আয়োগ গঠনৰ ব্যৱস্থা কৰিছিল এতিয়া আহিছো প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যনৰ হিতানলৈ First question Which of the following exercised the most profound influence in framing the Indian Constitution? British Constitution, Irish Constitution, US Constitution, the Government of India Act 1935. ভাৰতীয় সংবিধানখন প্ৰণয়নত তলৰ কোনটোৱে আটাইতকৈ গভীৰ প্ৰভাৱ পেলাইছিল? ব্ৰিটিছ সংবিধান,
আইৰিছ সংবিধান, আমেৰিকাৰ সংবিধান, 1935 চনৰ ভাৰত চৰকাৰ আইন। The correct answer is Government of India Act 1935, 1935 চনৰ ভাৰত চৰকাৰ আইন। Next question. The instrument of instruction contained in the Government of India Act 1935 has been incorporated in the Constitution of India in the year 1950 as Fundamental Rights, Directive Principles of State Policy, Fundamental Duties, Emergency Provisions. 1935 চনৰ ভাৰত চৰকাৰ আইনত সন্নিৱিষ্ট ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট অফ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনখিনি 1950 চনৰ ভাৰতৰ সংবিধানত কি হিচাপত অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছে? মৌলিক অধিকাৰ, নিৰ্দেশাত্মক নীতি, মৌলিক কৰ্তব্য, জৰুৰীকালীন ব্যৱস্থা। The correct answer is Directive Principles of State Policy, নিৰ্দেশাত্মক নীতি। Next question. In the Federation under the Act of 1935, residuary power were given to the Federal Legislature, Provincial Legislature, Governor General, Provincial Governor. 1935 চনৰ আইন অনুসৰি অৱশিষ্ট ক্ষমতাখিনি দিয়া হৈছিল যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় বিধানসভা, প্ৰাদেশিক বিধানসভা, গভৰ্ণৰ জেনেৰেল, প্ৰাদেশিক ৰাজ্যপাল। The correct answer is Governor General. Next question. Consider the following with reference to the provisions of Government of India Act 1935. Number 1. Establishment of an All India Federation. Provincial autonomy with a government responsible to an elected legislature. Number 3. Redistribution of provinces and the creation of 2 new provinces. Which of these were embodied in the Government of India Act 1935? Option A, 1, 2 and 3. Option B, 1 and 2. Option C, 2 and 3. Option D, 1 and 3. The correct answer is option B, 1 and 2. There is no provisions of redistribution of provinces and the creation of new province under the Government of India Act 1935. ভাৰত চৰকাৰৰ আইন 1935 উল্লেখ থকা নীতিসমূহৰ ভিত্তিত তলৰ কথাকেইটা বিবেচনা কৰা। সৰ্বভাৰতীয় যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় ব্যৱস্থা স্থাপন, প্ৰাদেশিক স্বায়ত্তশাসন, প্ৰদেশসমূহৰ পুনৰ বিতৰণ আৰু 2খন নতুন প্ৰদেশ সৃষ্টি। ইয়াৰে কোনকেইটা নীতি ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935 সন্নিৱিষ্ট কৰা হৈছিল? অপশ্যন এ 1, 2 আৰু 3, অপশ্যন বি 1 আৰু 2, অপশ্যন চি 2 আৰু 3, অপশ্যন ডি 1 আৰু 3। The correct answer is অপশ্যন বি 1 আৰু 2। প্ৰদেশসমূহৰ পুনৰ বিতৰণ আৰু নতুন প্ৰদেশ সৃষ্টি সন্দৰ্ভত ভাৰত চৰকাৰ 1935 কোনো ধৰণৰ ব্যৱস্থা কথা উল্লেখ কৰা হোৱা নাছিল। Next question. Which of the following act was described by Jawaharlal Nehru as the Charter of Slavery? তলৰ কোনখন আইনক জৱাহৰলাল নেহৰুৱে Charter of Slavery বুলি কৈছিল? Regulating Act of 1773, Regulating আইন 1773, East India Act 1784, পিতৰ ভাৰত শাসন আইন 1784, Government of India Act 1919, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1919, Government of India Act 1935, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935। The correct answer is Government of India Act 1935, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935। Next question. Which act introduced diarchy at the center? Indian Council Act 1909, Government of India Act 1919, Government of India Act 1935, the Indian Independence Act 1947. তলৰ কোনখন আইনে কেন্দ্ৰত দ্বৈত শাসন অৰ্থাৎ ডায়াৰ্কিৰ প্ৰৱৰ্তন কৰিছিল? ভাৰতীয় পৰিষদ আইন 1909, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1919, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935, ভাৰতৰ স্বাধীনতা আইন 1947। The correct answer is Government of India Act 1935, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935। Next question. The distribution of power between the center and the states in the Indian Constitution is based on the scheme provided in the Morley-Minto Reforms 1909, Montagu-Chelmsford Reform 1919, Government of India Act 1935, Indian Independence Act 1947. ভাৰতীয় সংবিধানত কেন্দ্ৰ আৰু ৰাজ্যসমূহৰ মাজত ক্ষমতাৰ বিতৰণৰ ব্যৱস্থাৰ ভিত্তি হ'ল মৰ্লে-মিন্টো সংস্কাৰ 1909, মন্টাগু-চেমছফোৰ্ড আইন 1919, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935, ভাৰতৰ স্বাধীনতা আইন 1947। The correct answer is Government of India Act 1935, ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935। Next question. The Government of India Act 1935 was based on Simon Commission, Lord Curzon Commission, Dimitrov thesis, Lord Clive's report. ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935 মূল ভিত্তি হ'ল সাইমন কমিশন, লৰ্ড কাৰ্জন কমিশন, ডিমিট্ৰভ থেচিছ,
Lord Clive's Commission. The correct answer is Simon Commission. Next question. Who described the Government of India Act 1935 as the New Charter of Bondage? ভাৰত চৰকাৰ আইন 1935ক কোনে নিউ চাৰ্টাৰ অফ বন্ডেজ বুলি অভিহিত কৰিছিল? মহাত্মা গান্ধী, ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ, জৱাহৰলাল নেহৰু, B.R. Ambedkar. The correct answer is Jawaharlal Nehru. Next question. Which of the following act marked a second milestone towards a completely responsible government in India? 1909 Act, 1935 Act, 1858 Act, 1919 Act. তল কোনখন আইনে ভাৰতত সম্পূৰ্ণ দায়বদ্ধ চৰকাৰৰ দিশত দ্বিতীয়টো মাইলৰ খুঁটি হিচাপত চিহ্নিত কৰিছিল? 1909 চনৰ আইন, 1935 চনৰ আইন, 1958 চনৰ আইন, 1919 চনৰ আইন। The correct answer is option B, 1935 Act, 1935 চনৰ আইন। Next question, and the last question. Consider the following statement regarding the Federal Legislature of Government of India Act 1935. Number 1. In the upper house, the election was to be direct, while in the lower house, it was indirect. Number 2. There was a provision of diarchy at the center. Number 3. Residuary powers were vested in Viceroy. Which of the statement given above is correct? Option A, 2 and 3. Option B, 1 and 3. Option C, 1 and 2. And option D, only 1. The correct answer is option B, 1 and 3. 1935 চনৰ ভাৰত চৰকাৰ আইনত উল্লেখ থকা যুক্তৰাষ্ট্ৰীয় বিধানসভা ফেডাৰেল লেজিসলেচাৰ সম্পৰ্কে তলত দিয়া বিষয়সমূহ বিবেচনা কৰা। 1 নম্বৰ, উচ্চ সদনত নিৰ্বাচন প্ৰত্যক্ষ আছিল, আনহাতে নিম্ন সদনৰ নিৰ্বাচন পৰোক্ষ আছিল। ৰাজ্য অৰ্থাৎ প্ৰদেশসমূহত দ্বৈত শাসন ডায়াৰকিৰ ব্যৱস্থাৰ প্ৰৱৰ্তন আছিল। অৱশিষ্ট ক্ষমতাসমূহ ভাইচৰয়ৰ হাতত ন্যস্ত কৰা হৈছিল। ওপৰত দিয়া উক্তিসমূহৰ ভিতৰত কোনকেইটা শুদ্ধ? অপশ্যন এ 2 আৰু 3, অপশ্যন বি 1 আৰু 3, অপশ্যন চি 1 আৰু 2, আৰু অপশ্যন ডি মাত্ৰ 1। কাৰেক্ট আনসাৰ ইজ অপশ্যন বি 1 আৰু 3। আজি ভিডিঅ'টো ইমানতেই। ভিডিঅ'টো শেষলৈকে চোৱাৰ বাবে ধন্যবাদ। যদি ভিডিঅ'টো আপোনালোকে ভাল পাইছে তেন্তে লাইক কৰিব, কমেন্ট কৰিব, সাবস্ক্ৰাইব কৰিব আৰু শ্বেয়াৰ কৰিব নাপাহৰিব।